Good Friday Jisu thimani sal tamni bagai Good Friday hekawa good ni hinjaka Friday sing obono nainele room simani pas ni 8 mayo tam hunseja tamakhe kaitor sono busuk se hamjak abo bosono phunuka tamni hinke sung sumso gana ngai tongpro Kristo sini bagai thikya bini thini jarai sung tabo kaitor bai kaham ni romjaka haike kaitor joli jagi yagul sunani yagni sung bobai phiokjaknai okok busuk se kubui epis 2:13 tamkhe narok salsa haksala tongnai rok Kristo Jisu bai thanjangai tabo Kristo thema bai gana tubujaka nadi sung saksa haksala tongmani sung salsa komoroi tongmani Kristo Jisu sungna hamjakma bai gana kuk khlai tufaikya amen Jisu Kristo tamni bagai krosako ma thikya ani bagai se boma thijabo ani bagai se lachimung mankha hoani subrai Jisu sagori krike ogomai krike ani bagai se kroso thikya asuk tekto no ningle sokya asuk poja no ningle horka nadi ni ani bagai bo sakno rokha naisam asuk lachimung mankha bo sagori krei ogomai krei khlai nini ani bagai krusako sakno yafarka ai yafarjangmani bai ningang tabuk ketharangkha kahamangkha majra krei gana kokhe tufaijaka amen nini ani bagai Jisuni thei yorkhlakya abo busuk se morok subrai Jisuni thei ani sumsorok nakarjakbai kya Jisuni thei ketharbai majra kenei nei ning saklakya khairok mabai anom mathangka ani sinimung krei tongmani subrai nini mungno rokha majra krei nei ning saklakya khairok mabai anom mathangka by your grace I am safe amen